Не оду, чонгыз? Мендеки сүгіл көрмак. Анан, бұрыт чангару айке кел. Ош қалып кетіп қалды. Дена қарам ұрыт чанам әуі? Қолдар ұрыл қармаған. Ой, ағақын. Ал жинди да. Не көлге барап білек? Ола, бай. Кекіл қойымы? Ола. Жоқ, мен маштем жоқ, менде. Мадасы көлге бар. Кекіл қойымы? Мейлі, бай. Ау! Отыр, чоңыз! Жоқ, бәке! Отыр, дәрі кеткен бәдім бі? Сәкіл! Бәкен қарма! Дәрдік! Ау! Бишкек.